Аш-какайпа юр-вар хатӗрлесе сутма ирӗк паракан ветеринари сертификатне халӗ электронлӑ майпа илме май пур. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫӗршывра утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Чӑваш Енри усламҫӑсем вара унӑн уссине икӗ ҫул каяллах туйса илнӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Малтан эпир ҫакӑн пек хутсемпе ӗҫленӗ. Ҫулталӑкне эпир икҫӗре яхӑн документ илмелле пулнӑ пирӗн. Хальхипе танлаштарсан малтанхи ӗҫсем пирӗншӗн кансӗртерех пулнӑ. Муркаш районӗнчи ял хуҫалӑх продукцине кӑларакан предприятисем Меркурий тытӑмпа 2016 ҫултанпа усӑ кураҫҫӗ. Интернет урлӑ паракан сертификаци усламҫӑсен ӗҫне ҫӑмӑллатнипе пӗрлех вӑхӑтне те перекетлет. Халӗ аш-какай е юр-вар хатӗрлекенсен ятарлӑ килӗшӗве илме специалистсем патне ҫӳреме кирлӗ мар. Информацие Меркурий портала ҫеҫ вырнаҫтармалла. Ҫӗнӗлӗхе районта пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 320 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ветеринари пункчӗсене компьютерпа тата принтерпа тивӗҫтернӗ. Икӗ специалиста Мускава вӗренме янӑ, халӗ вӗсем ыттисене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак системӑра эпир пур, пур районти предприятисен ӗҫӗсене курса, пӑхса тӑратпӑр. Тӗслӗхрен, ветеринари специалисчӗ продукцине системӑна кӗртнӗ чух пӗтӗм информацине кӗртет. Енчен те пур информацине системӑна кӗртмесессӗн Меркурий малалла ӗҫлеттермест. Хальлӗхе Муркаш тӑрӑхӗнче Меркурий тытӑмпа 3 000 ытла предприяти ӗҫлет. Портал урлӑ чӗр тавар куҫӑмне ҫӑмӑллӑнах йӗрлеме пулать. Аш-какая юр-вара туянакан лавккасем те ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн пата склада аш-какай продукцийӗ, ҫӑмарта, пулӑ килет. Эпир вӗсене Меркурий система урлӑ вӗсен пахалӑхне куратпӑр, пӗлсе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та эпир райпо магазинсене юрӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ҫитнине пӗлсе тӑратпӑр. Порталта регистрациленнӗ пулсан та тепӗр чухне унпа усӑ кураймаҫҫӗ. Ҫакӑ интернет вӑйсӑртарах пулнипе ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах ялсенче йывӑрлӑх пур. Ҫитменлӗхе пӗтерес тӗлӗшпе халӗ специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ял хуҫалӑх продукцине кӑларакан тата сутакан предприятисен пурин те Меркурий порталта хӑйсен пирки пӗлтермелле. Халӗ пасарта ӗҫлекенсем те ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхаҫҫӗ. Нумай пулмасть логинпе пароль илнӗ. Ӑна тума пулӑшнӑ ӗнтӗ, заявленисене ҫырма та пулӑшрӗҫ. Тавтапуҫ вӗсене, пулӑшакансене. Анчах та эпӗ вӗсене еще ҫантан мӗнле кӑлармаллисене пӗлместӗп. Вӗсене расход тумаллисене эпӗ тӑна кӗрейместӗп. Енчен те ветеринарнинчен пулӑшсассӑн пире, манӑн питӗ пысӑк желани пур ҫасене тумашкӑн. Ҫӗнӗлӗхӗн тепӗр ырӑ енӗ – вӑл йӗркене пӑсса ӗҫлекен сутуҫӑсене тупма пулӑшать. Хӑй тӗллӗн аш-какай, сӗт-турӑх сутакан сутуҫӑсен ку енчен вара йывӑртарах пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем система Меркуринче регистрироваться тумасӑр сертификат та илмеҫҫӗ. Продукци пахалӑхӗпе кӑсӑкланма тата та меллӗрех пулӗ. Ун валли телефон ҫинче ятарлӑ приложени ҫеҫ пулмалла. Чӗр тавар ӑҫтан килнине, кам хатӗрленине йӑлтах QR-код урлӑ пӗлме пулать. Аш-какай, юр-вар туянакан лавккасем сайтра регистрациленмесессӗн суту-илӳ ӗҫне пурнӑҫлама пултараймаҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнмасан 100 000 таран штраф тӳлеме лекӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.